taufik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian sambutan atas nama shahibil hajat. Mudah-mudahan dengan adanya sambutan tadi, segala hal yang sempurna dapat kita syukuri bersama, segala kekurangan dapat kita maklumi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah. Hamdan lillah wa syukran lillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Hadratal mukarramin, sadhâjâna para alim, para ulama, para masyayikh, para kiyaè, para tokoh, sadhâjâna sè hadir malem mangkèn ka'dinto. Wabil khusus Hadratal Mukarram Kiai Haji Mudarris Abdus Syukur, Al-Mukarram, pimpinan Shalawat Al-Habsyi Darut Taubah, Bhângkalan, sareng sadhâjâ rombonganèpon, sadhâjâna para asatid, para seppo, wabil khusus Kepala Desa Banyuning Lao', sè bhâdhân kaulâ sadhâjâna hormati. Malem mangkèn ka'dinto walimatul urs atau resepsi pernikahan antara Rohit Ardiansyah sareng Anisatur Rahmah. Insyaallah, sadhâjâna sè hadir malem mangkèn ka'dinto sadhâjâna padâ adu'aaghin. Moghâ-moghâ mantan sè èsalameddhin malem mangkèn kantos lagghu' malem è compo' dhâri bhisan binè'. Moghâ-moghâ hadirra kita sadhâjâ menghadirkan para masyayikh, para kiyaè, para seppo, para tokoh, para asatid, intièpon adalah adu'aaghin mantan. Anapa mantan ka'dinto kodhu du'aaghin? Napa polè ka'dinto ghi' ngodâ? Parlo dorongan, parlo mau'izah, parlo bimbingan dhâri para seppo, para masyayikh, para kiyaè, para ghuru. Hadirin, karna rèntèdhân mangkèn acarana bânnya', dan kaulâ mator dâ' Kè Mudarris ghi' bhuru sareng penata acara, manabi bâdâ Habsyian sè saè, ka'dinto pangajhina paka'adâ', Habsyina mangkèn sè budiyân. Karna dân kaulâ nèngalè di beberapa tempat, kadhâng-kadhâng manabi Habsyian èpaka'adâ', nèka pas èlang sadhâjâ, pas bujâr. Kadhâng-kadhâng kiyaèna ka'dinto ghi' mon bâdâ korsèna apidato ka korsè. Mon korsèna tadâ', apidato èngghi ka lama. Dhâddhi, manabi sè bisa èrembhuk, baik è ka'dinto, sekitar Nyonèng Lao', Kombhângan, Nyonèng Dâjâ. Napa polè dân kaulâ kalerressan, kadhâng-kadhâng dhâddhi sohibul hajah, sambutan atas nama tuan rumah, cè' nyo'ona. Kebiasaan kita ka'dinto karna Kadhâng-kadhâng tradisi orèng Madhurâ ka'dinto, di satu sisi ka'dinto saè. Ngonjhâng kèyaè, ngonjhâng sholawat, habsyian, ngonjhâng sholawat-sholawat sè berkaitan sareng ngagungngaghi baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, kebiasaan-kebiasaan saè ka'dinto mantan èsholawatin ka'dinto saè. Mantan èparèngè pangajiân ka'dinto saè. Tapè sè langkong saè, kita ka'dinto kadhi napa membiasakan masyarakat, khususnya masyarakat dhisa ka'dinto, ketika ngonjhâng pangajiân betul-betul mau'izah-mau'izah ka'dinto bânnè hanya sasarannya hanya untuk mantan anyar. Tapè jhughân mantan sè laju. Mon sè anyar ka'dinto masih akan proses menuju menata rumah tangga ka'dinto kadhi napa menjadi keluarga yang dilandasi oleh iman, oleh kekuatan-kekuatan spiritual ca'èpon orèng mangkèn. Tapè manabi mantan sè laju, kadhi kita ka'dinto, manabi mantan sè laju mon tadâ' mot-ngèmot dhâri masyayikh, dhâri kèyaè, kadhâng-kadhâng sè laju nèka ampo èkaloppaè. Para hadirin, dân kaulâ hanya 10 maksimal 15 mennit. Dhâddhi mangkèn hikmatun nikah ka'dinto malè èpasemporna sareng Kèyaè Mudarris, sabâdhâna Kèyaè Mudarris memberikan tausiah mau'izah mangkèn baru nyara asholawatan bersama. Para hadirin, dân kaulâ singkat saos, ghi' bhuru sareng MC sareng protokol ka'dinto menyebut atau menyampaikan hadis, "Ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar." Dân kaulâ menggarisbawahi aghaddu lil basar. Aghaddu lil basar ka'dinto ca'èpon rèng Madhurâ kalabân nikah, kalabân akabin, rèng lakè' lè ghâdhuwân binè, rèng binè' lè ghâdhuwân lakè, semenjak aqdun nikah. Maka ka'dinto sareng Kanjeng Nabi, "Fa innahu aghaddu lil basar." Saongghuna nikah ka'dinto aghaddu lil basar, mencegah. Bahasa nyegga ka'dinto tentu tindakan preventif. Bahasa tindakan preventif ka'dinto jhâ' sampè' bahasa ka'dinto. Aghaddu lil basar bisa nyegga pejhellingan, panèngal. Maksodda nyegga panèngal ka'dinto, mon sabellum anikah ka'dinto rèng lakè' sè jomblo-jomblo, sè jomblo nèka. Kan ghi' bânnya' dhân-ngodâdhân sè ghi' jomblo nèka. Moghâ-moghâ padâ paju sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Sè binè' sè ghi' jomblo, moghâ-moghâ paju lakè sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Fa innahu aghaddu lil basar. Nyegga panèngal. Bahasa mangkèn sudah tidak lagi jelaladhân. Bahasa jelaladhân, lirak-lirik, alèrèk ka kanan, alèrèk ka kiri. Karena kadhâng-kadhâng manabi ghi' ngodâ tidak didasarkan pada kemanteban keimanan dâ' Ghustè Allah, kadhâng-kadhâng orèng arakah abinè ka'dinto, arajhi ka'dinto, kadhâng-kadhâng salè-ollè sabulân. Nèka kadhâng-kadhâng ampo terjadi hal-hal, kadhâng-kadhâng kèng marghâna hal-hal sepele, hal-hal sakonè', hal-hal sè kènè', nèka kadhâng-kadhâng pas dhâddhi tokar. Salè atokar, jhâman mangkèn dân kaulâ serrèng nèngalè, kadhâng-kadhâng ka'dinto pas diunggah ke media sosial. Kèng marghâna urusan bujâ, marghâna urusan cabbhi, marghâna urusan dâpor, pas lè totor sè lakè' ka'dinto lè lo' satèya. Sè binè' ngoca' lo' satèya, tidak melayani, tidak begini, tidak begitu, dan segala macam. Dhâddhi, mangkana Kanjeng Nabi sudah memberikan, "Fa innahu aghaddu lil basar." Rèng lakè' mon sè la aqdun nikah, maka kalabân pernikahan nikah jhâ' sampè' alèrèk ka kiri, alèrèk ka kanan, pas salèro sabulân binè lè totor lo' raddhin polè, ètotor lè lo' tidak cantik lagi. Sehingga nèka yang harus menjadi perhatian bagi kita sadhâjâ, wabil khusus mantan sè anyar, kaulâ messen dâ' Rohit sareng Anis ka'dinto. Kadhâng-kadhâng rumah tangga kènto napa polè ghi' anyar, ghi' ngodâ. Nèka kadhâng-kadhâng ghi' mon sabulân, 2 bulân, 3 bulân, sataon. Nèka kadhâng-kadhâng ghi' aman. Makana orèng akaluwarga nèka ujiannya per 5 taon. Baik sè mantan laju napa polè sè mantan ju-laju kènto. Sè ampon sè omor 40, omor 50, omor ka attas nèka, ujian orèng menikah kènto per 5 taon. Mon orèng sudah selesai atau bisa menghadapi konflik atau perbedaan-perbedaan è dâlem rumah tangga ka'dinto, 5 taon pertama aman, insyaallah aman. Ketika sudah masuk 5 taon sampai 10 taon, nèka ujina kadhâng sajân berrâ', ujian ekonomi, bangkrut, sossa, ekonominya kadhâng asalla soghi lalu jatuh. Kadhâng-kadhâng dari 5 taon sampai 10 taon. Mon 10 taon nèka aman orèng berkeluarga lakè binè, insyaallah aman. Dari 10 taon nèka 15 taon nèka ujina jung-rajâ'ân. Ketika orèng nèka la sudah mapan misalkan nèka, la sudah ka Malaysia, ringgiddhâ bânnya', emmassa bânnya', la kadhâng-kadhâng pas muncul ujian-ujian. Sè lakè' pas abinèya polè. Sè lakè' abinèya polè. Mobilla lè Pajero, lè Fortuner, emmassa bânnya', depositona bânnya', 10 sampai 15 taon, kadhâng-kadhâng muncul ghudhâ'ân-ghudhâ'ân. Dhâri 15 taon mon aman, aman. Dhâri 15 taon ka 20 taon. Nèka jung-rajâ'ân dalam berbagai hal kehidupan. Dhâri 20 taon ka usia perak, ka'dinto 20 sampè' 25 taon. Mon lè 25 taon, orèng kènto lè omor 50 ka attas, omor 60, nèka cintanya sudah mulai layu, tinggal sayangnya ka'dinto yang tergantung. Kalau sayangnya ka'dinto èsto, ca'èpon rèng Madhurâ èsto. Mon lè omor 60, orèng akaluwarga lakè binè nèka lè omor 60, èstona lè kowat, lè èdhâsarraghi betul-betul karna iman takwa dâ' Ghustè Allah, maka insyaallah fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Lah, ghudhâ'ân-ghudhâ'ân ka'dinto bânnè ghun karo mantan sè anyar. Sè bânnya' kadhâng ghudhâ'ân ka'dinto mantan sè laju. Para rabu sè padâ molja, dhâddhi dhân ghulâ messen dâ' Rohit sareng Anis, bagaimana visi kehidupan. Ca'èpon orèng mangkèn nèka visi kehidupan. Mau dibentuk seperti apa kehidupan Rohit sareng Anis ka'dinto èngghi tergantung suami istrinya, tergantung sè lakè' bân sè binè'. Makana dhân ghulâ messen èngghi. Nèka cè' messenna. Kalau ada misalkan dhân ghulâ alumni atau santrè di Al-Aula nèka, misalkan nèka setelah akaluwarga nèka ollè sataon nèka mangkaddhâ ka Malaysia. Bi' dhân ghulâ mon bisa lakè binè mangkat ka Malaysia, jhâ' lakèna malolo atau jhâ' sè binè' malolo. Lakè binè nèka padâ alako mon ka Malaysia, ka Malaysia. Mon ka Jakarta lakè binè, èngghi ka Jakarta lakè binè. Binèna jhâ' sabâ' è Madhurâ. Anapa? Karna mon ghi' ngodâ nèka, napa polè jhâman mangkèn, jhâman ghudhâ'ân sè palèng rajâ ka'dinto media sosial. Grup-grup WA, Instagram, Facebook, TikTok. Waduh, mon TikTok nè, makè lè' emma'-emma' mangkèn nèka jogèdhâ jogèd TikTok mangkèn nèka. Padahal orèng nyonèng lao' ka'dinto. Wah, dhâddhi para rabu nèka èngghi ca'èpon ketika ditanyakan karena mengikuti perkembangan jhâman nèko. Malèlo ketinggalan, èngghi lerres, orèng nyonèng lao' nèka dhimèn-dhimèn, sekitar ka'dinto nèka karna dhân ghulâ onèng, nyonèng dâjâ, kombhângan, nyonèng lao' bân sekitarnya ka'dinto, saporana, saporana, secara ekonomi ka'dinto kita nèka èngghi malarat, mèskèn, sossa. Akhèrra bâdâ barokah ka Malaysia, taon 80-an buru ka Malaysia alako. Ternyata ketika Malaysia ghemmè, cè' ghemmèna, akhèrra bisa makala orèng kottha. Dhân ghulâ nèka kan bânnya' ajhâlânan dâ' man-kandhi'man. Manabi ètengalèn ekonomi masyarakat, nyonèng lao'. Dhân ghulâ toman mon sajân ka dhâlem, roma ka'dinto, bânnè jân jhubâ' mangkèn. Sajân ghântheng, lengkap bhâreng mobilla. Lè lengkap sadhâjâ. Lha nèka bentuk napa? Bentuk harus kita tahaddus bin ni'mah, ca'èpon orèng mangkèn harus èsokkorèn karna sadhâjâna nèka rejhekkè dâri Ghustè Allah, tapè melalui barokah ka Malaysia, barokah ka Kalimantan, barokah ka Jakarta, barokah dâ' ka'dissa', dâ' dhisana orèng, akhirnya Insyaallah orèng nyonèng lao' nèka duduk sama rendah dan berdiri sama tinggi. Secara ekonomi sudah insyaallah tidak mengkhawatirkan. Tapè bâdâ sèttong sè dhân ghulâ messen nyara kita nèka masyarakat sadhâjâna ka'dinto bânnè hanya pada sisi ekonomi, tapi harus sudah mulai kita nèka secara ekonomi mapan, mampu, tapè pendidikan anak-anak kita. Èlmo ka'dinto, karna sè saè idealnya orèng towa nèka mewarisi dhunnya bân mewarisi èlmo. Tapè andaikan tidak bisa mewarisi dhunnya, tapè mon ana' ka'dinto èwarisin èlmo, maka dengan ilmunya nanti, maka insyaallah nèka bhâkal hidupnya akan berkembang, ziyadatul khair, semakin atamba saè, semakin atamba bhâghus, odi' è ka'dimma'a saos. Mon ana' ka'dinto ditanamkan, dididik secara keilmuan, maka ilmunya mangkèn ya akan dengan sendirinya akan mengentas kehidupannya. Orèng dhisa nèka mangkèn fasenya, fase secara ekonomi. Insyaallah sareng dhân ghulâ ètengalèn. Ghulâ lo' onèng mon daerah dhisa è ka'dimma-ka'dimma. Tapè manabi è sekitar ka'dinto secara ekonomi bhendher, ka'dinto secara setempat kita nèka tanè ghi' nanga. Tapè karna rata-rata tiap korèn ka'dinto lè ampon dâ' Malaysia, dâ' man-ka'dimman, maka aliran-aliran obâng ka'dinto dâri Malaysia èkèrèmmaghi dâ' Madhurâ. Ketika èkèrèmmaghi dâ' Madhurâ, sè bânnya' kadhâng-kadhâng ampo ana' ka'dinto, ghulâ bânnya' curhat, manabi lè ka Malaysia nèka saporana èngghi, sekedar acarèta. Ghulâ nèngalè kadhâng si A, si B acurhat nèka, nyabâ' obâng sekian atos juta, sekian nèka, sekian nèka. Ternyata salèp-lèman, bâh, obângnga è rekening bank temmo ghemmet. Temmo tadâ'. Lah, nèka kadhâng-kadhâng ghi' ghudhâ'ân jhughân, ujiyân jhughân. Para rabu sè padâ molja, nèka lèbât 3 mennit dâri 15 mennit sareng dhân ghulâ èjhâmin. Dhâddhi, para hadirin hadirat sadhâjâna, terakhir, terakhir ngènto, nèka pas 20 mennit mangkèn. Terakhir, dhân ghulâ cè' messenna dâ' sadhâjâna, dâ' para orèng seppo, wabil khusus èngghi ka'dinto è Nyonèng Lao' sadhâjâna nyara kita nèka selalu adu'a dâ' Ghustè Allah. Moghâ-moghâ ana'-ana' kita, generasi-generasi kita yang akan datang ka'dinto Generasi yang kuat, generasi yang dilandasi oleh keimanan dâ' Ghustè Allah, dilandasi èlmo. Orèng ka'dinto mon la èdhâsarè duwâ' ka'dinto iman. Makana è dâlem ayat ka'dinto, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Dhâddhi, ada dua di situ ka'dinto. Di ayat ka'dinto, napa? Pertama adalah memantapkan, menguatkan keimanan dâ' Ghustè Allah. Orèng ka'dinto mon la èparèngè kakowadhân keimanan, odi' è ka'dimma'a saos, insyaallah lo' sossa. Manabi sè nomer duwâ' ka'dinto èlmo, maka orèng kalabân ghâdhuwân dhâsar èlmo, maka dengan ilmu, maka utul ilma darajat, maka Ghustè Allah ka'dinto bhâkal ngangka'a dârâjhât. Anu asalla orèng tanè, rèng seppona orèng tanè, ana'na ka'dinto kan èpamondhuk, èpangajhi, èpaasakola, sarjana. Walaupun tidak semua sarjana ka'dinto secara kehidupan nèka nyaman, tapi paling tidak mon ghâdhuwân dhâsar èlmo, ghâdhuwân bekal èlmo, rèng seppo aberri' bekal èlmo dâ' na' poto, maka insyaallah èlmona ka'dinto sè bhâkal abimbinga na' poto-na' potona, generasi-generasi yang akan datang. Moghâ-moghâ Rohit sareng Anis èparèngana jhudhuwân langgheng. Lo' osa ca'èpon ghellâ', lo' osa ketika mangkèn lè sabulân, sataon, 2 taon, Rohit lo' osa ghi' kèr-pèkkèran sè ghi' abinèya polè. Lo' osa ghi' kèr-pèkkèran sè terro nyarè rèng binè' polè. Begitu juga Anis, sè èkoca' jhudhuwân langgheng fid dunya wal akhirah ka'dinto, orèng ka'dinto betul-betul menanamkan è dâlem atè nèka, jhudhu nèka hanya sekalian. Sè saè ka'dinto è attas dhunnya nèka dhâddhi jhudhuwân, dhâddhi raka, dhâddhi suami, dhâddhi istri yang berbakti kepada suami, maka sampè' mangkèn kantos ka ajunan Ghustè Allah, è sowarghâna Ghustè Allah sadhâjâna ka'dinto, wabil khusus mantan sè èsalameddhi mangkèn nèka jhudhuwân sakinah, mawaddah, warahmah, barokah, fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, nèka lèbât bânnya', dhâddhi kaulâ nyo'on sapora karna mangkèn kaulâ serrèng messen molaè mantan-mantan massra'aghi narèma ka'dinto. Kadhâng-kadhâng kita nèka ampo lo' patè disiplin. Kadhâng-kadhâng molaè serra tarèma mantan ka'dinto, mantanna èserra'aghin, tapè sè ngèrèng mantan nèka kèyaèna atau sè sambudhân ghi' lo' lastarè lè-pèlèman kaadâ'. Begitu juga pangajiân. Mangkana, dhân kaulâ nyo'on sampè' mangkèn duwâ, nyara terakhir mangkèn, moghâ-moghâ kalabân sholawat Habsyi, kita nyo'on barokahna melalui wasilah sholawat, moghâ-moghâ sè palèng inti sadhâjâna, wabil khusus tuan rumah, ollèya barokah, mantan sè kaduwâ ollèya barokah, kita sè hadir sadhâjâ ollèya barokahna sholawat, ollè barokahna duwâ, sadhâjâna moghâ-moghâ padâ sehat, lanjhâng omor, barokah sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Sè ka'dinto pamator, wa akhiran wal musta'an. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian mau'izatul hasanah yang disampaikan beliau. Mudah-mudahan apa yang disampaikan beliau menjadi motivasi bagi kita sekalian untuk selalu senantiasa taat kepada Allah, mengikuti ajaran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin Bapak Ibu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Mau'izah hasanah sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto bhâkal èsampèyaghina sareng salèpon sè molja, Kyai Haji Mudarris Abdus Syukur. Kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Allah. warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sifah wa allafa bainal ajsadi wal arwah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil falah wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli was salah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'du. Sadatal ulama, sadhâjâ para alim, sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghin. Dâlem hal ka'dinto sadhâjâ para habaib, sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para asatidz, para seppo, langkong otamaèpon ajunan sè molja Kè Haji Fawaid Abdullah, ajunan sè molja Kè Haji Khalid Istiqlalul Wathon, ajunan sè molja Ketua Majelis Sholawat sè dhâri Bhângkalan sareng sadhâjâ rombongan. Ta' katinggalan sadhâjâ para kiyaè, para asatidz, langkong-langkong sè lèngghi neng ka'dinto majlis, sè karena keterbatasan pangonèna abdhina dâ' asmaèpon ajunan. Abdhina lo' bisa nyebbhut asmaèpon ajunan secara terperinci, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim abdhina dâ' salèra'èpon para ajunan sadhâjâ, sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghin. Matta'anallahu bituli hayatihim, wa hafidhahumullahu hifdhan tamman, wa ra'ahumullahu ri'ayatan kamilah. Amin ya rabbal alamin. Sadhâjâ para seppo, terutama Bapak Kepala Dhisa Manyonèng Lao', sareng sadhâjâ staf pabâtoèpon sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghin. Hadirin wa hadirat, mustami'in, mustami'at, sadhâjâ para rabu sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghin, ta' katinggalan sahibid da'wah, sahibil walimah, sahibil farah was surur, sadhâjâ keluarga neng ka'dinto majlis sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghin. Pasangan yang berbahagia èngghi ka'dinto Nanda Rohit Ardiansyah sareng rajièpon Anisatur Rahmah, sè jhughânan sanget abdhina amolja'aghin. Alhamdulillah wa syukrulillah, ngèrèng untuk yang keempat kalinya kalabân bhunga atè abdhina ajunan sadhâjâ. Padâ'â ngatorraghi pojhi tor sokkor dâ' junanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân sègot alhamdulillahirabbil alamin, sè ka'dimma abdhina ajunan sadhâjâ kantos malem mangkèn sareng Allah èkarsa'aghin saè, areng-sareng hadir dâ' majelis sè saè, areng-sareng angèstoèn onḍhânganèpon sahibid da'wah neng ka'dinto majelis, è dhâlem acara sè molja èngghi ka'dinto nyalameddhin mantan sè kaduwâ'. Manabi èdhâbuwâghi umumèpon walimatul urs. Manabi ca'èpon abdhina sanaos èobâ'â asmaèpon walimatul khitan, pola lo' kalèr, ta' èngghi? Lerres. Manabi walimatul ursi ka'dinto la ampon umum. Tapè sè lo' èkasadhâri bi' kita sebenarnya bâdâ dhâbuwân walimatul khitan, nyalameddhin pasonnadhân, lerres, Bu? Èngghi napa èngghi? Nyalameddhin pasonnadhân. Asabâb ponapa walimah bânnya' neng jhâman mangkèn? Bâdâ walimatul hamli, nyalameddhin na' poto sè ngandung, lerres. Walimatut tasmiyah, nyalameddhin aparèng asma dâ' pottra sè lahir, lerres. Lè, sè ghi' tadâ' nèka walimatul khitan, nyalameddhin pasonnadhân. La, malem mangkèn saèstona saè jhughân, tarètan. Walimatul khitan asabâb ponapa bâdâna pernikahan ka'dinto, èngghi ka'dinto, intinya ka'dinto, iltiqaul khitanaini, tapangghina pasonnadhân duwâ'. Lerres napa lo' lerres? Bhânten ongghuwân nèka. Asabâb napa? Walimah ka'dinto lugotan secara arti bahasa. Walimah ka'dinto artèèpon secara bahasa nèka ijtima', akempo. Sedangkan manabi secara syariat, walimah nèka artèna napa? Dhâ'ârân sè èatorraghi ghârâ-ghârâ napa? Kèngèng kabhunga'an. Anyar kèngèng kabhunga'an. Dhâddhi intina sè èkoca' walimah nèka èonjhâng adhâ'âr cokop ponan. Tapè jhâ' jâ'-ghâjâ', tarètan, ghi' mara adhâ'âr paghubâ rajunan abdhina sè èpanglo sareng tuan rumah mangkèn. Hadirin wa hadirat sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi. Ngèrèng para rabu, è dhâlem kasempadhân sè penuh kebahagiaan ka'dinto, padâ bhunga sadhâjâ, ta' èngghi, Bu? Ajunan sè hadir ka'dinto padâ bhunga sadhâjâ, ta' èngghi? Apa polè è neng bulân Syawal, bu'-embu' bhunga sadhâjâ, ta' èngghi? È bilâ è tatangghâ bâdâ lèma' mantan è bulân Syawal, ajunan asalèng lèma kalè, lerres, Bu? Lerres, Bu? Pa'-bapa' nèka nè oladhin. È bulân Syawal, sè ghi' la bulân Syawal, sossa ka'dinto. Sossa ponapa? Asabâb kalowargaèpon, yakni rajièpon, bahkan pottraèpon ka'dinto padâ nyo'on salè. Sala lemmarè dhing tellasan, ghi' dhing mantan, pas tatangghâ bâdâ nemmè ghi' tabing sèrèng sè amantan sabulân Syawal ka'dinto, berarti pa'-bapa' tarètan ka'dinto kodhu asadhiyâ salènan lèma' onto' rajina, lerres, Pa', ghi? Ghânèka pon, Pa'. Rajâ barokah pasabbhâr, Pa', ghi. Bismillah. Èngghi, asabâb ponapa? Lo' mungkin bu'-embu' ka'dinto bilâ è neng kalowarga ka'dinto bâdâ mantan, sè èangghuy ghellâ' pas lagghu' bâdâ mantan è morlâjâ, èangghuy polè lo' kèra, Pa'. Saèstona bâdâ jhâlân saè ka'dinto dâ' ajunan tan-tarètan lakè', ngobângngaghi wènter. Dhâddhi, è samangkèn bârna mèra, lagghu' ngobângngaghi wènter bârna biru, la obâ pon nèka. Setuju, Bu? Lo' setuju, Pa'. Pon la karebbhâk dhibi', Pa', ghi. Hadirin wa hadirat sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi. Ngèrèng, akadhi sè ampon èatorraghi sareng ghuru abdhina ajunan. Tojjhuwân hadir abdhina ajunan dâ' ka'dinto majlis, tarètan. Nèka èstona intinya kèto namong sèttong, adu'aaghi mantan sè kaduwâ khusussa. Adu'aaghi ponapa ka'dinto kalabân pangarep sè molja. Lèbât barokana ijtima' ka'dinto, lèbât barokana pangajiyân ka'dinto malar moghâ akdun nikah sè ampon èlaksana'aghi sareng mantan sè kaduwâ èkarsa'aghi sareng Allah, èkarsa'aghi dhâddhi akdun nikah sè barokah. Amin. Bu, adâtos Habsyian ghi' bilâ semangat. Mangkèn, sakejjhâ', ghellâ' Kè Fawaid ka'dinto adhâbu 15 mennit, abdhina 15 mennit jhughân lebbi sakonè'. Ghi, torè. Dhâddhi, ngèrèng, areng-sareng adu'aaghi mantan sè kaduwâ ka'dinto malar moghâ akdun nikahèpon sareng Allah èkarsa'aghi dhâddhi akdun nikah sè barokah. Amin, ya rabbal. Bân malar moghâ kalowargaèpon èkarsa'aghi sareng Allah dhâddhi kalowarga sè barokah. Amin, ya rabbal. Mètè' dhâri imtisalan dhâri dhâbuna Kè Fawaid ghellâ' ka'dinto malar moghâ èkarsa'aghina sareng Allah dhâddhi jhudhu sè langgeng molaè dhunnya kantos dâ' akhèrat. Amin, ya rabbal. Asabâb ponapa, para rabu? Abdhina mètè' dhâri dhâbuna ghuru abdhina ajunan Kè Fawaid ghellâ'. Jhudhu ka'dinto bâdâ empa' pèlèyan, tarètan. Bâdâ sè jhudhu ka'dinto molaè dhunnya kantos dâ' akhèrat. Bâdâ sè jhudhu è dhunnya bisaos. Bâdâ jhudhu ka'dinto sè è neng akhèrat bisaos. Èla ka'dinto. Contona Nabiullah Ibrahim. Nabiullah Ibrahim, Sayyidina Muhammad ka'dinto jhudhu molaè dhunnya kantos dâ' akhèrat. Sapanèka jhughân bâdâ jhudhu ka'dinto, anèka bhâjrâna ka'dinto, tarètan, bânnè ghun coma bânnè è neng dhunnya akhèrat, tapè è neng dhunnya bisaos. Jhudhu sèra ka'dinto? Yakni Nabiullah Nuh, Nabiullah Lut. Dhâddhi, ka'dinto bânnè kantos dâ' akhèrat. È neng akhèrat paghi' namong Nabi Allah Nuh, Nabi Allah Lut bisaos sè bâdâ è neng sowarghâ. Rajina bhunten. Bâdâ sè sabhâligghâ ka'dinto, èngghi ka'dinto Fir'aun, tarètan. Fir'aun ka'dinto sè lakè' noraka, sè binè' sowarghâ, yakni Sayyidah Asiyah. Bâdâ sè lakè' binè' padâ palengnga ka'dinto, lo' bhâjjhrâ. Pasèra ka'dinto? Abu Lahab bi' binèna. Èngghi padâ onèng sadhâjâ, ta' èngghi? Nèka mèla dâri ka'dinto sareng kèyaè ghellâ' èdu'aaghin, malar moghâ bâdâna Nanda Rohit Ardiansyah sareng rajèpon èkersa'aghin sareng Allah dhâddhi judhu sè langgeng molaè dhunnya kantos dâ' sowarghâèpon Allah, malar moghâ tamaso' abdhina ajunan sadhâjâ khusus sè hadir neng ka'dinto majelis. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Sapanèka jhughân para rabu. Pernikahan ka'dinto manabi èkiyasaghi dâ' hèwan bâdâ empa' jhughân. Bâdâ pernikahan ka'dinto akadhi merpati. Onèng merpati, tarètan nyonèng? Onèng merpati, ghi? Manabi dhâbuna bhâsa nyonèng, merpati nèka mano' dârâ. Onèng, ghi? Mano' dârâ ka'dinto, tarètan. Dâ' bârâ' dâ' tèmor wâdhu-wâdhân tho. Mangkana sè bâdâ ka'dinto sapora. Biyasana orèng ngondhi nèka ngondhi dârâ, ta' èngghi? Ngondhi dârâ. Manabi bibik ajâm jhâ' ondhi, tarètan, nyarè binè' laèn ka'issa'. Lha nèka dârâ. Dârâ ka'dinto sampè' neng kètab èdhâbuwâghin merupakan lambang cinta dan kasih sayang. Mèla dâri ka'dinto setiap bâdâ undangan, undangan pernikahan ka'dinto biyasana sè èbâdhi lambang nèka lambang mano' dârâ, lerres. Ta' onèng manabi nyonèng, manabi abâdhi undangan ka'dinto napa èparèngè ghâmbhârrâ bârâkah, lo' onèng. Padâ dârâ sadhâjâ, ta' èngghi? Lah, dârâ sè ka'dinto, tarètan, manabi èbirji', nèka nyata è kètab bâdâ. Dâ' napa? Dârâ nèka manabi sèttonga ngerremmèn atellor sè lakè' atogu. Atogu sè ka'dinto. Bahkan manabi sè binè' sè ngerremmè entar ngènom, entar ngènom ka'dinto èghântè bi' sè lakè'. Lah, nèka dârâ. Lah, mangkana pernikahan sè palèng saè ka'dinto, sè palèng saè nèka, anèka akadhi pernikahanna dârâ. Pon kas-lekkas torè, kèng materros dhâbuna kèyaè ghellâ'. Abdhina mettè' dâri dhâbuna Kèyaè Fawaid, manabi sè lakè' dâ' Malaysia, sè binè' noro' èko. Lagi. Manabi sè lakè' dâ' Jakarta, sè binè' noro', kan sanèka dhâbuna kèyaè ghellâ'. Aponapa kèyaè ka'dinto menyikapi dâri bâdâna alam samangkèn? Samangkèn dhunnya nèka, tarètan. Dhunnya nè. Bahaya ka'dinto. Bisa-bisa manabi sè lakè' saos sè berangkat, anèka sapora. Sal palèman ampon nonton, tarètan, ghi. Dhâddhi kèyaè ghellâ' ka'dinto menyikapi langkah aman, kadhi ponapa carana manabi sè lakè' berangkat, sè binè' ngèrèng berangkat jhughân, pon, akadhi dârâ. Sè nomer duwâ' pernikahan ka'dinto padâ sareng ajâm. Ajâm nèka nyaman sepenuhnya nèka bâdâ è rèng sè lakè', tarètan. Ngèrèk, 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 pas èsakè. Marèna èsakè ka'dinto sareng ajâm terro aghâlâbbu, aghâlâbbu, aghârunno' èdina'aghin. Atellor dhibi', ngerremmèn dhibi', arabât pètè'èng dhibi', nèka ajâm lerres, ghi. Lerres, lerres. Sè binè' atellor, sè binè' ngerremmèn, ajâm lakè'è nyarè ajâm binè' laèn, lerres, tarètan. Lah, bâdâ napa lo' bâdâ? Lo, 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 bi' bângal. Bapa' binè'an sè ajâwâb nèka tan-tarètan sè lakè' tadâ' ajâwâb, tadâ' ta' ghi tarètan nyonèng ta' ghi. Sobung nyonèng, sobung. Tor, ba', èngghi sè sa'-kasa'. Padâ onèng, padâ onèng. Torè, sè nomer tello' ka'dinto padâ sareng mano' poro. Pernikahan nèka èconto'aghi neng kètab persis akadhi no' poro. Onèng poro, ta' ghi? Buyung-puyuh ka'dinto. Lah, poro nèka kadhi ponapa, tarètan? Ajunan manabi lèbât è ghir lorong ka'dinto, mestè ngolatè no' poro nyabrang nèka binè' ka'issa'. Sè lakè' ka' kamma? Sè lakè' ngerremmèn. Dhâddhi poro nèka lastarèna èsakè ka'dinto atellor èdina'aghin bi' sè binè'. Sè lakè' sè ngerremmèn sampè' teddhâs sè arabât, sè binè' kalèlèng, bâdâ napa lo' bâdâ? Alasan èpanggil majikan, dâ' Arab, dâ' Malaysia, panggil jhurâghân. Pottrana ghi' kènè' lakèna sè nganju. Bâdâ, Bu'? Sobung ta' ghi? Nakal, Bu', Bu', sal giliran lo' nyaman dâ' abâ'na lo' ajâwâb. Bahkan abdhina ngoladhin è sèttong ghâmbhâr. Toman bâdâ ghâmbhâr loco, rèng lakè' akaosan singlet, tarètan. È neng ka'iyâna Èbhu Tolin èparèngè eddhot, eddhot bâji'. Dhârèng lakè' nyosoèn bâji' è ka'dinto, lèbât eddhot èyanoaghi dâ' kaos. Nèka berarti sè binè' tadâ' nèka dinaghin ana', enta ngghi? Bâdâ, sobung. Sè terakhir ka'dinto, sè nomer 4, pernikahan nèka èkiyasaghi dâ' hèwan nèka padâ sareng bibik. Padâ sareng bibik. Bibik ka'dinto bilâ marè èsakè, atellor nèka car-kalacèr bâri' man-ka'imman, tarètan. Lo' ngerremmèn, lo' napa. Nèka sè èdhâbuwaghi kalabân perkawinan bebas, nèka insyaallah tadâ' ka'dinto, ta ngghi? Alhamdulillah. Hadirin wa hadirat sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi, nèka parlona, tarètan. Abdhina sareng ajunan hadir dâ' acara akad sè kadhâddhiyân neng sa'at malem mangkèn ka'dinto. Nèka namong sèttong, èso'onè du'a barokah, khusus dâ' mantan sè kaduwâ'. Ka'imma mantanna? Ghi' karè sanapa mè' ghi' salèna nèka? Ghi' karè duwâ', alhamdulillah. Mangkèn ghâllu habsiyân sè duwâ' ghi'. Torè. Aponapa ka'dinto, tarètan? Bâdâna mantan ka'dinto bi' parlo sokongan du'a barokah dâ' abdhina sareng ajunan. Asabâb, untuk mencapai derajat keluarga sè barokah ka'dinto cè' malaradhâ. Maakor mantan lakè' bân mantan binè' nèka mungkin èdhâbuwaghi sèrè sè lo' onèng. Sedangkan dhâbuna Allah Ta'ala ka'dinto, untuk mencapai kebahagiaan ka'dinto, kuncina namong sèttong, tarètan. Mantan duwâ' nèka kodhu akor. Bu, sampèyan sareng bapa' akor ghi? Alhamdulillah. Mon terro bhunga keluarga ka'dinto, dhâbuna Allah Ta'ala, parokon yâ' nèpa akor. Allah Ta'ala ampon anyata'aghi neng hadis qudsi, "Ana thalitsus syarikain, ma lam yahun ahaduhuma shahibahu." Engko' siap abingkèngè, engko' siap dhâddhi sè nomer tello' di antara duwâ' orèng sè akor. Sènga', tarètan, akor nèka lo' malarat, mungkin èkennèyat sèrè sè lo' onèng. Nèka cè' parlona sokongan du'a dhâri sadhâjâ sè rabu ka'dinto, lèbât barokana papangghiyân nèka, malar moghâ mantan sè kaduwâ' khusussa abdhina ajunan sè hadir umumma sareng Allah èkarsa'aghi dhâddhi pasangan sè rokon. Amin ya rabbal. Aponapa abdhina ka'dinto mè' ngatorraghi rokon nèka kalakowan sè palèng malarat, tarètan. Asabâb, è neng sorat Al-Anfal, ayat 63 ka'dinto ampon ènyata'aghi. Allah Ta'ala langsung adhâbu dâ' Rasulullah, "Lau anfaqta ma fil ardi jami'a, ma allafta baina qulubihim walakinnallaha allafa bainahum." Muhammad, jhâ' samongkèna sè bâdâ è neng alam dhunnya rè bi' kakè èkempo' kabbhi kaangghuy membiayai orèng sè lo' akor, yaktèna bâ'eng lo' bisa, Muhammad. Nèka dhâbuna Allah Ta'ala. Dhâddhi jhâ' ghâbây ghâjâ', tarètan. Jhâ' ghâbây ghâjâ', akor nèka kalakowan malarat. Mèlana abdhina mangkèn sakadhâr aparènga paèmot dâ' mantan sè kaduwâ', khusussa dâ' mantan lakè', kèng adhântosa sakejjhâ' rabuna kantos lèngghi neng ka'dinto. Abdhina kabâtèr manabi bâdâ è dâlem kamar, èngka tako' lo' sempat mèrengngaghi, tarètan, ghi. Manabi bâdâ è neng korsè ka'dinto, sanaos ngen-angen bâdâ man-ka'imman, tapè kan aposo'-mohoso' mantan nèka, ta' ghi. Hadirin wa hadirat sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi. Dhâddhi ka'dinto intina. Intina ka'dinto kodhu akor, kodhu rokon. Asabâb ponapa? Lèbât akor ghi' bhuru ka'dinto, sadhâjâ sè lo' nyaman nèka dhâddhi nyaman, nèka bu'-embu'na torè. Cek and recheck, ngèrèng. Ajunan biyasa aola è dâpor, ta' ghi? Lerres, Bu'? Masa' bapa', Bu', sa'-masa'? Ajunan ta' ghi? Kaulâ marèksana. Bhâbâng ka'dinto manabi èdhâ'âr bhâbângnga bi' saos, saè napa lo' saè? Lo' nyaman, ta' ghi? Sa'ang èghâdhu nyaman napa lo' nyaman? Acan, onèng acan orèng nyonèng? Terasi ghi. Ka'dinto manabi èghâdhu saè napa lo' saè? La sadhâjâ sè lo' saè ghi' bhuru ka'dinto, sal akor nèka saè napa lo' saè? Napa maksoddhâ? Bilâ èkempo' ka'dinto è neng tas cobik pas èkocèk anyama palappa, saè napa lo' saè? Sajân bânnya' gabungan dhâri sè lo' nyaman nèka, sal èpakempo' dhâddhina. Nèka barokana ro. Lèbât barokana rokon, bhârâng sè sella' ka'dinto dhâddhi lega, saè napa lo' saè? Molo parcajâ mangkèn parèksanè. Dâ' mantan sè kaduwâ' nè, nèka akdun nikaèpon ampon abit, ghi? Abit ponan akdun nikaèpon. Saarè bâri', tako' ghi' lo' akor, bâ' akor, ghi? Ongghuwân. Lah, dhâddhi lèbât akor ka'dinto bhârâng sella' dhâddhi lek. Molo parcajâ, torè buktèyaghi ajunan, mon mabhi bu'-embu' tako' lo' akor pon samangkèn ghi. Lah, mandhi mantan anyar ka'dinto, tarètan. Lah, bellè bârè kasorra, pagghun nyarè sè pèt-sempit ka'dinto, ta' ènggi? Ènggi. Bahkan mon bisa, mantan ka'dinto manabi napa abdhina ka'dinto pas akad samangkèn, matabi sambi nyarè kasor saokoran satengnga meter lèbârra. Nèka la cè' lèghâna mon dâ' mantan anyar, tarètan, ghi. Ta' mon mantan laju, sala apolong sakejjhâ' èsèngkor. Aè rapa, Ka'? Tapeggeng ko' kasang lesso kabbhi, ojhâng kabbhi. Lerres, Bu'? Lerres? Ènggi. Nèka mon manabi mantan anyar sè ka'dinto, tarètan. Dhâddhi lèbât posisi akor ghi' bhuru ka'dinto, sadhâjâ sè lo' saè nèka dhâddhi jhâlân saèna, bân nèka jhânjhina Allah Ta'ala, asalkan ka'dinto sè kaduwâ nèka akor, mesthè sadhâjâ sè èsajjhâ èkabbhul sareng Allah. Malar moghâ sè ka'dinto bâdâna. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal alamin. Nèka bâdâ habsiyân sè bâdâna nèka la ampon 9.30. Biyasana manabi nyonèng ka'dinto acara nèka è 5.50 dhimèn, ta' ènggi? Bi' nojjhu nèng awwal samangkèn. Lan bânnya' ghâllu acarana ghi. Torè. Hadirin wa hadirat sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghin, adhântos mantan cè' abiddhâ. Tèngghâl sanaos mantan bâdâ è dâlem, abdhina abahasa mantan saos ghi. Torè pèrengngaghin sanaos dâ' mantan sè laju, sè ka'dinto, tarètan. Rèng lakè' lerres èdhâbuwâghin, sampè' Rasulillah ka'dinto anyata'aghin bahwasanya rèng binè' nèka penentu è dâlem keluarga, tarètan. Rèng binè'. Kesuksesan seorang suami ka'dinto napa ca'èpon rèng binè'. Sènga', Bu', ghi. Sampè' Nabi Allah, sampè' Kanjeng Nabi Muhammad anyata'aghi, "Engko' bisa sukses rè lantaran bhântona Khadijah." Tan-tarètan Nabi Allah Adam, Nabi Allah Adam gagal gara-gara rajina. Dhâddhi yang menentukan gagal suksesnya seorang suami ka'dinto yang banyak berperan nèka seorang istri, Bu'. Sènga', Bu', ghi. Namong, jhâ' nèka ghe'er, Pa'. Ajunan, rèng binè' terro saèya, jhâ' leppas dâri empa' minim. Nèka Rasulullah è bâkto adhâbu terkait masalah seharusnya rèng lakè' kadhi ponapa. Rasulullah adhâbu dâ' sahabat Jabir terkait masalah rèng lakè' seharusnya kadhi ponapa dâ' rajina, tapè kalabân dhâbuwân Rasulullah, "Dhâggu' bâ'eng bhâkal katamoya rèng binè' sè lakèna sèdhâ." Tanya'aghin bâ'eng tentang sèfat-sèfat lakèna bân rèng binè' itu kadhi ponapa dhâbuna. È dâlem sèttong kètab ka'dinto anyata'aghin bahwasanya lakèna ka'dinto dhahukan idza walaj. Setiap maso' dâ' pamengkang, setiap maso' dâ' compo' nèka rèng lakè' jhâ' loppaèn pabânnya' asenyum. Dhâddhi palawa' è adâ'na rajina, jhâ' ghi' ghâs-mategghâs mèsèt songot, tarètan, ghi. Setiap maso' dâ' compo', rèng lakè', bahkan rèng binè' nèka è dâlem kètab asoba, "Wallahi, kana dhahukan idza walaj." Nèka rèng binè' sahabiyah nyèpadhi rakana sampon dâpa' omor, èparèksanè sareng sahabat Jabir atas pakonan Rasulillah, jâwâbbhâ sè ka'dinto, "Wallahi, demi Allah, engko' asompa." Kana dhahukan idza walaj. Tang lakè almarhum juwa setiap maso' dâ' roma itu selalu aghâjâ' bi' sèngko'. Nèka rèng lakè' tarètan nyonèng ghi. Bisa tarètan? Bisa ra-kèra. Sikitan idza kharaj. Setiap keluar dari roma selalu menutup mulut. Lo' toman ta' carèta'an terkait masalah rajina. Lo' pa' abâr-bârân, sanaos èparèksanè bi' tatangghâna, dâ' dimma rajina bâ'eng. Itu lo' ajâwâb, "Alhamdulillah," la nèka tok. Jhâ' jellassaghi tarètan sabâb ponapa bâdâ tatangghâ sè marèksanè kalowarghâna ajunan ka'dinto, nèka bânnè kèng nyarèyaghi solusi, kèng coma kèng ghâbây ngèng-dungngèng. Sènga' pa' ghi, jhâ' ampo ka'-angka'an sè bâdâ è pamengkang dâ' lowar pamengkang. Nèka nomer duwâ'. Sè nomer tello', akilan ma wajad. Sè bâdâ ka'dinto èdhâ'âr, tarètan. Sè bâdâ ka'dinto èsokkorè. Sadhâjâ lo' pa' aporè, èberri' ko' gherrâng, alhamdulillah, Lè'. Engko' lakaran cè' kerrong ngadâ' ko' gherrâng rèya. Èpèr monyèna, bâuna gherrâng sè èghuring èto' dhuli entarè, alhamdulillah, Lè'. Bi' tao kakè, Lè', jhâ' engko' terro ko' gherrâng. Adhu, sal ngèdhing bâuna gherrâng èghuring jâ, Lè', langsung lapar engko' kassa'. Bisa, tarètan. Ha, ghairu sa'ilin amma faqadah. Lo' nya'-tanya'an sè tadâ', nèka rèng lakè' empa' nèka, tarètan, ghi. Bisa ra-kèra, tarètan, nyonèng? Bisa ra-kèra? Ongghuwân. Sè partama napa ghellâ'? Dhahukan idza walaj. Manabi maso' ka'dinto, anèka salalu wajah ceria. Sossana abdhina ajunan sabâgâi rèng lakè', jhâ' angka'aghi dâ' rajhi, tarètan. La tolès è label mobil nè. Abdhina panarèna mangghi tolèsan è mobil. È dhi' 10 ka'dinto, lo' tèghâ, tarètan. Napa tolèsanna? Pulang malu, gak pulang rindu, ya Allah, lo' nemmo bâdân ngararè. Bâdâ pickup ètolès. Sampè' abdhina ka'dinto toman abahas ka'dinto, ternyata nèka pickup dâri tèmor, dâri golongan Tobiru nè. Pulang malu, gak pulang, nèka rèng lakè', Bu, nèka rèng lakè'. Sampè' panarèna mangghi polè ghulâ neng daerah Ko'ol. Dâtengnga bâlânjhâ dâri Bangkalan mangghi tolèsan ka'dinto è neng trek. Beratnya muatanku tak seberat rinduku, ya Allah, kerrong dâ' binèna ngararè. La nèka rèng lakè', Bu. Dhâddhi manabi rakana ajunan maso' dâ' dâlem ka'dinto, nèka angka'èn kalabân mowa sè saè, Bu, ghi. Sènga' rajâ barokana, la, jhâ' kalangka dâ' rakana, ghi. Insyaallah manabi sempa' èkalako bi' rèng lakè' ghi' bhuru ka'dinto, lèbât barokana nèka ajunan sareng Allah bhâkal èparènga rajhi sè solehah. Amin ya rabbal. Sènga', tarètan. Tarètan nyonèng sènga' ghi, nèka rèng binè' amanat dâri Allah dâ' ajunan. Èmot dhâbuna Sayyidina Umar, "Yanbaghi an yakuna ar-rajulu inda zaujatihi kas-sabiyyi inda ummihi." Seharusnya rèng lakè' ka'dinto è adâ'na rajina, parbhi na'-kana' kènè' è adâ'na ebhu. Dâ' napa na'-kana' kènè' è adâ'na rèng seppona, tarètan? Arangka'-arangka' la palèng tel-ngotel, ta' ghi. Maghi kèpattaghi bi' umi'na, ghâjâ jhung ghâliyâ la paraghâ la. Ampon, tarètan. Hi, insyaallah mon ajunan sesuai kalabân dhâbuna Sayyidina Umar ghi' bhuru ka'dinto. "Yanbaghi an yakuna ar-rajulu inda zaujatihi kas-sabiyyi inda ummihi." Insyaallah ka'dinto keluargana ajunan bhâkal dhâddhiyâ keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, wabarakah, sè èrèngkes kalabân samarabâ. Amin ya rabbal. Hadirin wa hadirat sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi ka'dinto, tarètan. Mèla dâri ka'dinto, lèbât barokana papangghiyân sè cè' moljâna ka'dinto, abdhina ngemmèsa dâ' sadhâjâ sè hadir, kaangghuy areng-sareng adu'aaghin mantan sè kaduwâ ka'dinto, abdhina mèmpèna ajunan mangkèn nèrowaghin ghi. Al-jahil man lam yantafi' min barokatil munasabat. Sè èkoca' orèng bhudhu ka'dinto, orèng sè lo' bisa ngambil manfaat dâri momen sè bâdâ. Dhâddhi bâdâna momen papangghiyân sè cè' moljâna ka'dinto, ngèrèng padâ ghuna'aghin untuk adu'aaghi mantan sè kaduwâ kalabân pangarep lèbât barokana du'a ghi' bhuru ka'dinto, bânnè ghun coma mantan sè kaduwâ, namong abdhina sareng ajunan sè hadir neng ka'dinto bhâkal katampèyasan barokana. Lèbât pangarep sè moljâ, ghi' sè lo' akor rakè binè èparèngè akor. Amin. Bânnya' sè lo' akor, ghi. Nah, palèng lo' akorra kèng marghâna salènan, ghi, Bu. Èngghi, Bu. Ba. Asok. Asok. Parajhi sokkor. Mangkana dâ' tarètan lakè', saos rajina ajunan, dâ' napa bisaos, nèka pessen pribadi abdhina. Niyadin ka'dinto ibâdâ, ghi. Rajina ajunan kadhi ponapa bisaos, niyadin ka'dinto ibâdâ, pon cokop. Lèbât ibâdâ ka'dinto, sapanèka jhughân ajunan, Bu. Ajunan ka'dinto niyat ibâdâ jhughân aladhin dâ' raka. Ngabdi dâ' rakaèpon ka niyat ibâdâ. Bilâ ajunan sadhâjâ, bapa' embu' ka'dinto aniyat ibâdâ è dâlem hubungan kalowargaèpon, napa jhânjhina Allah Ta'ala? "Ya ibna Adam, tafarragh li ibadati, amla'u qalbaka ghinan, wa amla'u yadaika rizqa." Nèka Allah sè ajhânjhi, tarètan. He, ana' Adam kabbhi, na' potona Adam. Ayo, bâ'eng pasibuk, menyibukkan diri bâ'eng kalabân ibâdâ. Mon bâ'eng setiap langkahnya itu èniyatin ibadah, napa janjina Allah? "Amla'u qalbaka ghinan." Maka bi' engko' bâ'eng èpasoghi atè. Bilâ bâ'eng la soghi atè, napa dhâbuna Allah salanjutta? "Amla'u yadaika rizqa." Maka bâ'eng lo' kèra rang-korang dhâri tang rejhekkè. Malar moghâ lèbât barokana dhâbu ghi' bhuru ka'dinto, abdhina sareng ajunan ka'dinto tamaso'a dâ' dhâbu sè ghi' bhuru. Amin ya rabbal Amin ya rabbal alamin. Hadirin wa hadirat sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi. Biyasana manabi bâdâ acara habsi lobâr pokol saponapa è Nyondhèng ka'dinto, tarètan? Kol 11. Bilâ èjâwâb, Bu? Kol 11 lobâr biyasana. Nèka kol 10 korang seperempat, nèka mantan nèka lèngghi mangkèn, abdhina ngemmès dâ' ajunan sadhâjâ kaangghuy areng-sareng adu'aaghin mantan sè kaduwâ', sè bâdâna ka'dinto abdhina pamèdhâ dâ' ajunan, ghi. Abdhina pamèdhâ bân sapora, abdhina mongkorraghin majlis bânnè ponapa, tarètan, bânnè abdhina lo' norodhi dhâbuna Kè Fawaid, namong abdhina lagghu' kol 8 kodhu bâdâ è neng daerah Bâtiyo, bâdâ mantan ka'dinto. Dhâddhi sapora, manabi ajunan kan saè, lepas dhâri ka'dinto asarèn, lo' onèng ghi pangghi kol sanapa lagghu', ta' ghi? Dhâddhi ngèrèng, nèka tarètan Rohit Ardiansyah sareng rajâèpon Anisatur Rahmah la ampon ongghâ'â. Ngèrèng, padâ areng-sareng, padâ junjung tanang dâ' Allah Ta'ala untuk adu'aaghin mantan sè kaduwâ', sè kadhi ponapa èpakon sareng Rasulillah setiap hadir dâ' acara mantan. Yâ èngghi ka'dinto du'a barokah, padâ kompak sadhâjâ, ta' ghi? Ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Ngomong tarètan Nyondhèng, ngoca' èngghi, tapè adâ' adu'a. Sè adu'a reng-sareng malar moghâ sè ampon akalowarga èkarsa'aghin dhâddhi kalowarga sè barokah. Sè ghi' lo' akalowarga malar moghâ èngghâl-èngghâl lèbât barokana du'a ka'dinto sareng Allah èkarsa'aghin ceppet apangghi sareng pastèna sareng judhuna. Amin. Sè bânnya' otangnga malar moghâ dhuli kaserra'a. Amin. Bi' cè' nyarèng. Bânnya' otang. Astaghfirullahaladzim. Dhâddhi intina malar moghâ lèbât barokana du'a ka'dinto sadhâjâ sè sajjhâ abdhina ajunan senantiasa èkabbhul sareng Allah. Amin ya rabbal. Nyo'on kompakka tarètan ghi, ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Masa' abdhina lagghu' ka' kassa' sèntar ngemmès, ayo ra du'aaghin, masa' dâ' nèka. Pakompakaghi ghi. "Majtama'a arba'una rajulan min ummati Muhammadin illa fihi waliyun." Lo' akempo 40 orèng dâri ommaddhâ Kanjeng Nabi è dâlem parkompolan sè saè, kecuali sèttong yang kaollè. Dhâddhi, du'a sè èsajjhâ è neng kompolan ka'dinto arja lil ijabah, lantaran ponapa ka'dinto? Di antara kita nèka bâdâ sè èkaollè sareng Allah, tarètan ghi. Sè èkatako' abdhina tadâ' polè. Tako' sè èangka' ollè ka'dinto PHP-an lo' adu'a. Parcoma. Tarè, sadhâjâ ghi. Torè. Marè dhuli lobâr, tarètan. Lo' aghâr mèrengngaghi salawadhân ajunan. Torè. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Amin ya rabbal. Tarètan Rohit Ardiansyah. Bâdâ ta' ènggi? Tarètan Rohit Ardiansyah, abdhina aparènga paèmot terakhir dâ' ajunan. Bân sabâdhân ka'dinto abdhina nyo'on pamit. Tarètan Rohit Ardiansyah. Abdhina mettè' è dâlem sèttong Al-Qur'an. Surat At-Taghabun ayat 14. È ka'dissa' bârdhâbuwân, "Ya ayyuhalladzina amanu, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum." Mèreng dâ' ghi? Torè. Surat At-Taghabun ayat 14 ampon anyata'aghi, "Ya ayyuhalladzina amanu, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum." Èmodin, Dhi'. È ka'dhissa' Allah nyata'aghi, "He orèng-orèng sè beriman, bahwasanya pada diri istri kalian, pada diri anak-anak kalian ada yang menjadi musuh yang nyata bagi kalian, fahdharuhum, maka berhati-hatilah." Nèka manabi èmotorraghi sè ka'dinto, tarètan. Aponapa ka'dinto Allah sampè' adhâbu sè ka'dinto? Lantaran orèng ka'dinto bilâ la arajhi. Saksè'èn, bân padâ ghi'-ghighi' torè. Orèng ka'dinto bilâ la arajhi. Berjumpa, aku sudah punya rasa ingin memiliki dan mendapatkan hatimu.